Mirá que está fogata, chabón. Algo nunca visto, boludo. Ahí aproveché y te voy a ver la mano. Flasheando, ¿no? Sorprendido. Chupe. Hola, chabón. ¿Cómo andás? ¿Tranquipiola? Seco, porque tengo muchas ganas de tomar una birra bien helada. Sí, las birras no sé dónde andan, pero las birras se fueron a la mierda. Y no hay más, y nosotros nos quedamos acá en la fogata y las birras no sé. El Rami ahí, re loco. Muchas gracias. Tanto no era uno, todo eso. Ah, el gato le pequé.